Idang ke nombor empat. Belah ke baka tadi ke beketu ke. Belah kitai ke baru anang ngambi serentak laban iya pecah tengah. Pecah tengah. Uhh bisi masalah kitai ngambi iya lagi laban enda ulih tangkap kitai sekali. Beketu. Mungkin kitai nanya nama kebuah ngena duku. Kitai ngena duku tu enda kitai ngayat ari atas ngagai kitai tesayak ke kayu. Iya enda redak ke pecah. Kitai gitu ti enda ngena tu iya redak. Makin ke dalam madu iya makin berubah warna. Churak iya makin berubah. Baka tadi buai ngagai tema tu lepas kitai ngagai sarang empu. Nyeruan tu siti ari indu utai ke chukup mereti. Ba piak iya ngambi madu badu tepilih ngambi iya. Maksud aku tu reti ku aku iya enda ngambi madu sebarang ke beracun sigi enda iya ngambi madu ke uhh bisi khasiat sama tau kitai meda dalam uhh dalam youtube ka dalam enti kitai search dalam internet nama khasiat madu nyeruan nama khasiat madu engkelulut. Ati bisi peluang lagi lagi kitai uhh beratika bekeni ku muar tauka ngulihka madu engkelulut. Nyadi madu engkelulut tu uhh bagi nembiak ke ke enda entu bekelala enggau utai ke beketu engkelulut tu iya enda enda nyengat tang iya ngetup bisi engkelulut nya kumbai orang engkelulut jugam engkelulut mata iya mayuh jenis mayuh macham bansa engkelulut jadi amat iya enda ngetup amat iya enda ngigit enda nyengat kitai tang iya sigi ngetup. Okay. Nyadi tu makin dalam makin dalam kin ke laban kitai sepun. Laban indu mayuh begau ditu nyadi kitai puak baru. Tepuk baru. Ya ke ditu kurang lebih satu, dua, tiga, empat, lima, enam, sembilan iti bedau. Tang enda ambi ambis lah. Laban minyak kuku tadi enti ambi kita ambis uhh iya bisi dua kemungkinan ne. Iya pindah tauka anak iya mayuh, mayuh kena ambi kitai. Indu da indu nyeruan tu makin mayuh indu makin manah laban sida iya uhh begiga ke madu ti jumlah mayuh sigi gerenti jampat bulih au ai. Nyadi tikung tu digaga aku kurang lebih uhh tiga taun ke udah uhh nya mah nama tu uhh siti ari sumber kena kitai ngulih ke pemanis uhh tempa kitai kopi ngagai teh. Au ti bisi komen komen uhh komen aja lah. Au. Kitai ngambi madu ke tu. Agi tu mayuh agi, besai agi. Buat kitai ngagai sarang la pulai pia. Siah. Dan iya baka konsep baka sida chapi memberi susu tauka madu. Iya enda nganu kitai ngapa kitai enda ngachau. Untuk ba untuk semua ke meda uhh meda Facebook tu nyeruan tu iya enda ngingat kitai enti enda kena rindas kitai tu udah tepuk tang ti kena rindas uhh nyengat iya nyengat. nyadi leka jaku nyengat ke mayuh lah nitih ke menua-menua siti-siti. Bisi ke ba ngetup, bisi ke ba nyengat. Anyin siti ni kusung ka deh sampai bisi uhh ai. Okey. Ambi baru siti tu.